nachire gaigase ngiye paseri moiborinde nanyorire paseri narode kisaiseke gyakorire biya pendere onjare ngande kero montonyori ase igoni go gwakere gabana biyamono gwakera omwe MCA ichori chimondi biyamono ase ngencho abande bari tutarenge konyora chipaseri echi lakini korbaso etasobogambi twanyorire chipaseri tete kwiranira biya ase ngencho y'omwesimiwa gotoretera chipaseri ase ward yaitu ya Bogeka erinde chinyara gokonya abana baitu ende ngo babolire ende gitwa icho iri gifomu ekiga morete kibesa sobwango erinde abana baitu mba masagoserigwa bagendera na masomo ende bagendera kobera ase school bomu na kwa usuli nimejaza na zaidi ya yote tulikuwa na chiefs hapa wa kila area tulikuwa tunachaziwa form zetu. Kwa kusema ukweli leo imekuwa tofauti kuliko siku nyingine. Kwa hivyo nataka kuappreciate kwa hii kazi nzuri inafanyika kwa siku ya leo. Kendo toko boli bina abasai. Unabona ntu arachi form chiacha gari chia driving tigaba sai baito bagendere konyora chigas. Chigas siko genda isiko amasakara abande batabuati. Continue helping these people panyora masakara na intu togende te kona kubabuatesia kemia keriera ikenaende ndo chito batabi ngaya ya report card tu market mwetira matem naende to baire tambiye mo wanje tokole boigo omoroberia orenge buya atwere chipasa twagokire na kiro muntu onyorire bana kumwakira mbiya mono sana.